tabungni ojora hamjak laimawo cherai khnai buja sujiya borok kaham dengka hame dengka langkano kaijak laitiro wolo kaijak mani ya golokai sabo kosto manai thang nijina kosto manai thango aw norok kubunya khana khana o burui kubunya kosto mangha sekang sinimung sanai jara norok buji manatei burui mung neheri riyang selani mung si riyang parangka salo puila no selabai burui para kaisa hamjalai tongkha paranita mani burui parani selabo parani borok para kaisa ta mane obahke terek hamjagai borok bokhaman tonglaikhya aboni pore bini nukungni okra borok buruni buma bufa joto saimanka joto saiman pore buruni buma bufa o selabai kaya o selano gerei bigra abahai selabai kaya khorka sakiri khanyani ni bagai selana jak tongo ab selabai nyono kai rohnai abai hini o buruni buma bufa saka o burinyo o buri bo tabukai bini ma babuni kokbonya o sela sakiri khanyabanya kajinga hini gosika mani dak bini pulani selano kai saka nungle gerei bigra bosa ani ma babu selana mani selabanya angka jaksinai angpong ni kokno norimaya ingkai ani ma babu sangpai ang sajengnai please ningkai nang ani kana ni chalai thani abai hini buri saka selano tam khanyai nona ang hamjago ani ma babu se kanya soyangkai ingkai ani ma babu gosiangkai amo tam haingo ang kajak mangalak please singkai nang ani kana ni chalai thangkide nang alka buri nyai kajak side anslai kaham manane kepala kerenya mai malanya tamlai khanyai ba hamjak tongphano malanya ni kerenya bai ani ma babu se sajak yangkai ani ma babu sajak khaise amu sajangani borok sajak yangkai ang sajak phano nona ang bahke sajak sinai oba hini saka oburi apri kok samani jarawa chelana buri samani jarawa chela sawa pa nung be asa hamjagai tonglai salai mani sen dabu khai nungni ma babu soni kok basi nung ana yakana nayuna ako thani nung sasa ana mujo ma khainai nung khon ana tini gerei bigra nei rang gerei hini nung tini ana yakaru nung sasa ana mujo ma khlainai nung okong no mujo narak de kulung aba hini osla saka burinyo haipano burai ka bai bini garani putui thangka haipano o burai tabu khai o selabanyo je sakire khanya selabanyo kajaka mani kajagai besak khoroksa angka besak khoroksa angmani yagoro tabu khai bini busai sangnang yakai bona satak pitok lai bu o burai tabu khai o selabai bujagai asuk tongmali yahnei bini ma babna kol khai kok saka biko tabu khai nongni hamjung borok selabai kai rohmani tabu khang tam kostaman tangi bujang nang nong kok basi kajak ble tabu ang kostamanai tongo apti hinai bina ama babu no oburai saka apro bini ma babu saka asuk bujak tangai kostong kai noko phasidi ako tam khanya sing bo siable puila wala kaham haing tung kai ba sab sai manai tai chakir bo khai tung bor ka mini non kai romani o tabule mo jing chu je borong no kubu hini bisas khaimani o borok se hamya ngai thangle oba hini saka burani buma bufa abuno jotno sawo slang thu buring thu ma babu ni kok bai hamjuma borong no kebono taya khati mani khnama jaga tongo khne jaga tongo ta abo nung angche wan chugu nyai nango sabo borok kaham sabo borok khanja abo kuno dina buma bufa saimiya je borok kaham nung je borok na hamya salambo o borok na hamya ngai thango nung je borok na kaham ni jango o borok kaham no ngai thangnai abno kubui ni wan chugdi so ngai tini bagi video asu jabtu nyang sto malai phinai na bai te kaisa video jaga